Maratinyo hana lewo. Juru mara baro. Ka. Ba ulun tuan hana solusi, hana dah tepu beri kata-kata. Lepas takalan lagi mekap capli, itu bid'i lah ni mata. Digetanyo lale pacaran bang din 12 pah timang bakau a. Lehnyan wo jua mak tuan, main bahang dia malah. Hana so kena publa punyo. Anda rindu je lem tuleh, mungkin rata bintih nanan kanda. Kan salah hutun menyotan tacah, kan salah ibabah sabi jeli. Andai na rindu hana kapegah kakeh kapupah babintih sabi. Isan taputaba, itu ba nalagi. Munyo emang ka cinta, neba urun Tuhan neputente. Hana kutupu di asolam tima, nyo kutupu tu ba pane kulake. Kan hang kutim hai adik laki gada ka so peha golom kutumi. Nyo tablo bo hai di yang jai santan, tak pegak melisan hai di bijai itu be. Ilung hang kutim di model tunangan kecok tangguhan tiga manu gede. Tuha kaya di je kita merangkang, tuha pisang je kuah tuhe, tuha gada yang tak sayang. Bak dah trip tunangan itu me putih boleh-boleh. Kalian patu putih ngai hitam, dan kalian pakaian pisah sama warna. Horun cana orang abang, keren hanban lagi artis Papua. Menyo ke baje haide ci sabe hitam warna hisaban ngang kulit gata. Oh takun keren rasa long senang. Dudo tak pelham lagi tahina. Hitam mau mangge haide le urung sayang, kuning mau mancang le urung suka. Hitam di ulun haide karena ku jauh belang. Menyo hitam kah sang salah ke doa. Hai anu, tamita la onnya je tak kemawi, tamita lampu glinya je tak semula, tamita linto hai anu baik yang baki singah bagah ceri kata. Wate long pegah hai anu kan karena benci, wate han lombi sayang ke kata. Nyotan agama siro suami persih lagi taih yang boh gatih lam kama. Gekun le urung si awai. Hai ane, na tates talan ong kladi, wate kenang i memeri hana. Inang yang lagak hai ane mudah bata cari modal peng sabah buni dumpat je tamita. Linyan hai ane tates talan boh kaini mangan ba bibi tapi kulit ji sukla. Inang yang gad akhlak hai ane lagi tak setor jarum lano pasti. Payah sama ka oi tak waji kadang baruna. Nyo tacok kinang hai ane baik yang tari ramai yang kata terjadi hancur rumah tangga. Yang na agama hai ane tacok ke isteri. Dak hana tari yang penting dihargai kata. Mubek dah hayak menyokon tepung bek tasuk jarum lam seput buta. Yuh wate awai janda tak sanjung pakon aketun kalain haba. Wahai abang meno ke mufum alasan dilun hanli ngan janda. Jadi menyomangat kuih kan beli peh ujung, bubut palung belagak warna, ada ukuran timangan sirung dak 3 mayun hana di soda. Lehnya naci nekalan si kuih pancung dibentuk sirung hitam warna, takalan busi bagotan palung, o takalan ujung ka bago gua. Kau piu ke bang mangat na merasatan. Bak tanah basah ke tanyo ku gelang, bak tanah lapang tak pula jambe. Kadruk bak masa kana piasan oh liu tunangan kajut jak meme. Alahai tubuh sayang mak tuan hana pikiran kurang ilmu. Wate gecok but gebuh aturan hana le saban ngan urang dile. Ho dija angin nyo tengah malam, ho dija awan nyo tengah senja. Ho dija ane gepertanyakan pukuh na tatam di pubu zina. Aji ni fikir si admak tuan pukuh jawaban kanibak kata. Oh wate ni wo dalam kuburan, bergelah ngan Tuhan, bek roh kesiksa. Nyo gaduh tak fikir pajan ke kawin nyan tanda SMG pe lampagu lale bak fikir si je puji tempa cinta cicim je tamu hadu sia bat tabut hanji tem malem nyo haba culem ta tempe biu nyo ku nasihat memak berkayem ne play ju mention ne tu daju talalewu ke pu guna teman Tuhan ke
puan, kunaro. Awaknyo yang kali kawin, gadoy pegah masalah pasangan, batnyo jomblo, batnyo urang hanay pegah masalah harta, yang kiban baron. Mubek dah pegah masalah kawin ba urang lajang. Mubek dah pegah masalah cinta ba urang jomblo. Dan juga bek dah pegah masalah harta ba urang gasin. Pakau menan. Karena pupu yang menyangkut ba getanyo yang lebih, mubek dah pesaheh ba urang hana. Karena untuk jaga hatinya bek tepek, hudip tu lebih hana mandung getanyo yang rasa. Maka dalam hal hudipnya, getanyo harus tak jaga perasaan urang lain.